Fyrrverandi dómsmálaráðherra segist hafa vilja gæta meðalhófs og þess vegna ekki áminnt ríkislögreglustjóra. Dómsmálaráðherra réð sér í dag til aðstoðar lögmann sem hefur gagnrýnt ríkislögreglustjóra og linkind ráðuneytisins. Donald Trump neitar því enn staðfastlega að hafa brotið lög í símtali sínu við forseta Úkraínu. Yfirmaður innan bandarísku leyniþjónustunnar og fyrrverandi starfsmaður Hvíta hússins upplýsti símtalið. Heildarútgjöld ferðamanna á Íslandi aukast þriðjung á næsta áratug ef marka má nýja framtíðarsýn íslenska ferðaþjónustu. Landeigandi í Vesturbyggð vill fylla upp í skurði til að endurheimta votlendi í þágu umhverfisins en fær ekki leyfi til þess frá bæjaryfirvöldum. Ungt fólk í 170 löndum efndi til loftslagsmótmæla í dag. Íslensk ungmenni afhentu ríkisstjórninni kröfu sínar á fundi. Þau urðu fyrir vonbrigðum með ráðherrana. Gott kvöld. Fyrrverandi dómsmálaráðherra segist hafa vilja gæta meðalhófs og því ekki veitt ríkislögreglustjóra áminningu vegna ámælisverðrar framgöngu í starfi þegar að ríkislögreglustjóri hafði afskipti af umfjöllun tveggja fjölmiðlamanna hann. Dómsmálaráðherra hefur málið til skoðunar. Nýr aðstoðamaður ráðherra var lögmaður mannsins sem að kvartaði undan ríkislögreglustjóra. Styr hefur staðið ríkislögreglustjóra að undanförnu. Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir var settur dómsmálaráðherra þegar dómsmálaráðuneytið komst að þeirri niðurstöðu að framganga Haraldar Jóhannesen ríkislögreglustjóra hafi verið ámælisverð þegar hann sendi Sigurði Kolbeinn sinni og Birni Jóni Braga sinni kvörtunarbréf á bréfsefni embættisins. Með tillit til meðalhófs og annars að þá var niðurstaðan að þetta þætti ámælisverð og niðurstaðan var að hann yrði ekki áminntur vegna þessa. Tryggvi Gunnarsson, umboðsmaður Alþingis, hefur óskað skýringa ráðuneytisins á því hvers vegna ríkislögreglustjóri var ekki áminntur. Fram kemur í erindi umboðsmanns að Haraldur hafi sent mönnunum aftur bréf, ritað á bréfsefni ríkislögreglustjóra. Ég vissi ekki á hvað bréfsefni það var. Þannig að það hefur ekkert verið tekið til skoðunar. Já, þú eru að spyrja dómsmálaráðherra því. Efnislega verið að skoða þessar athugasemdir umboðsmanna Alþingis við niðurstöðu dómsmálaráðuneytis og sú vinna í skoðun og við munum svara umboðsmanni eins fljótt og auðir. Dómsmálaráðherra réð tvo nýja aðstoðarmenn í dag. Annar þeirra Hreinn Loftsson, lögmaður Björns Jóns Bragasonar sem kvartaði undan Haraldi. Í bréfi Hreins til umboðsmanns Alþingis í sumar segir hann meðal annars að dómsmálaráðuneytið hafi tekið Harald vettlingatökum. Ekki sé verjanlegt af hálfu ráðuneytisins að afgreiða framkomu ríkislögreglustjóra sem mistök. Treystir þú ríkislögreglustjóra? Ég treysti ríkislögreglustjóra embættinu. Þú treystir því að lögreglan geti sinnt störfum sínum undir þessum í þessu andrúmslofti sem nú ríkir. Já, það á hennar ábyrgð og hún hefur sýnt það að þetta hefur ekki haft áhrif á hennar störf og það mikilvægt að við tryggjum það. En síðan verður þetta fólk að meta líka sitt eigið hæfi og hvort að það sé telji sig geta gegnt embættinu sem það sinnur. Yfirmaður í leyniþjónustu Bandaríkjanna vakti fyrstur athygli á símtali Bandaríkjaforseta við forseta Úkraínu. Demókratar búa sig undir að ljúka rannsókn á meintum brotum forsetans á stuttum tíma. Sá sem vakti athygli á því að forsetinn hafi mögulega brotið af sér í samræðum við forseta Úkraínu er yfirmaður hjá leyniþjónustu Bandaríkjanna og hefur starfað innan Hvíta hússins. New York Times greinir frá því að hann sé sérfræðingur í málefnum Úkraínu. Lögmenn hans vilja þó ekki staðfesta neitt bakgrunnin og segja að það geti hreinlega stefnt honum í hættu. Fulltrúadeild Bandaríkjaþings hefur samþykkt að rannsaka meint brot forsetans. Fulltrúi demókrata í rannsóknarnefndinni sagði í dag að máli liggi nokkuð ljóst fyrir, enda hafi forsetinn ekki þrætt fyrir orð sín. Sem fyrr þá neitar Trump því alfarið að hafa brotið lög. Forsetarnir rættu saman í síma 25. júlí og sagði Trump að Evrópuríkin hafi ekki stutt Úkraínu nægilega vel og nefndi þar Þýskaland sérstaklega. Stuttu áður hafði hann frist fyrirhugaða hernaðaraðstoð til Úkraínu. Í símtalinu kvartan Úkraínu forseta til að láta hefja á ný rannsókn á Joe Biden og sínans Hunter Biden.
Sá fyrrnefndi var til rannsóknar árið 2015 vegna stjórnarsetu í úkraínsku gasfyrirtæki. Sá sem vakti athygli á málinu telur og demókratar sömuleiðis að með því hafi forseti notað völd sín í þágu kosningabaráttu. Joe Biden talinn líklegur frambjóðandi demókrata í forsetakosningum á næsta ári. Forsetin hefur í dag lítið gefið fyrir þær ásakanir og sagt að frekar ætti að kalla manneskuna njósnara. Á fundi í morgun sagði hann að ekki hafi farið vel fyrir þeim á árum áður. Silja Bára, líkurnar á því að Bandaríkja þing ákæri forsetan og dæman? Já, það er verið tölvara líkur á því að fulltrúadeildin ljúki þessari rannsókn með ákæru. Það er alltaf pólitískt mat og mat pólitískra fulltrúa á gögnunum sem kemur fram og demokrátarnir eru með meiri hluta. Þeir þá ljúka málinu frá sinni hálfu með því að annarkvort ákæraði ekki og senda málið til öldungadeildarinnar. Öldungadeildin fyrir raunveru með dómsvald í málinu og þar eru republikanar við völd og mun minni líkur á því að málinu þá ljúki með sakfellingu. En það eru engin fordæmi fyrir því í sögunni þetta hefur tvisvar sinnum komið upp áður. Gæti þetta mál orðið til þess að styrkja forsetann? Ef honum tekst að halda svona stjórn á söguþræðinum og svona hvernig fjölmiðlar fara með þetta, hann hefur verið þetta sýnt mikla leikni í því að nýta fjölmiðla sér til hagsbóta, en það eru nú einhver áhöld það að þetta sé kannski svona sagan sem hann gæti mist tök á, að það, hann verður stöðugt í varnarstöðu og eigi svona erfiðara með að spila sig út úr þessu ferli heldur en öðrum. En hinn aðilinn í þessum áli, Joe Biden, hann á í harri baráttu við Elizabeth Warren að verða útnefndur forsetaframbjóðandi demókrata, gæti þetta komið niður á honum? Já, og þetta nefnilega setur hann í erfiðastöðu og eins og með Trump að þeir í raun og veru standa báðir í varnastöðu gagnvart þessu máli. Hann þarf að tala hluti sem að láta hann líta svona vafasamt út og eitthvað að það sé kannski eitthvað gruggugt þarna í pokahorninu, hvort sem það er eða ekki, þá tekst honum illa, munum sannlega takast illa að losa sig við það. Og hann hefur ekki náð svona miklu flugi í kosningabaráttunni, hann svona stendur svolítið í stað á meðan að Elizabeth Warren er að bæta við sig fylgi, þannig að þetta kannski grefur undan honum og veikir hans framboð. Silja Bára, takk fyrir komuna í beina útsendingu til okkar. Takk. Stemmt er að því að Ísland verði fararbrot í heiminum í sjálfbæri ferðaþjónustu sem víða er farin að nálgast þolmörk. Ný framtíðarsýn íslenskrar ferðaþjónustu var kynnt í dag. Hún er samstarfsverkefni ráðuneytis ferðamála, samtaka ferðaþjónustunnar og sambands íslenskra sveitarfélaga. Megin áherslan er að íslensk ferðaþjónusta eigi að vera leiðandi í sjálfbæri þróun og að meiri áhersla veri lögð á arðsemi framar fjölda ferðamanna. Stefnt er að því að árið 2030 verði heildar útgjöld ferðamanna 700 miljardar króna, samanborið við 534 miljardar króna á síðast ári. Að 90% heimamanna hafi jákvætt viðhorf til ferðaþjónustu, meðmælaskor erlendra ferðamanna hækki og að virkri álagsstýringu veri komið á. Þá var kynnt nýtt stjórntæki í íslenskri ferðaþjónustu, jafnvægis ás ferðamála. Ef við ætlum að vera leiðandi í sjálfbæri ferðaþjónustu hér til framtíðar, þá er jafnvægis ásinn það mælitæki sem við notum til að átt okkur á stöðinu. Við erum þá að horfa til þess að það sé jafnvægi á milli þessara umhverfislegu víddar, samfélags og efnahags og við skiljum hvaða álag ferðamaðurinn ásamt okkur er að valda á þessa þætti og inn við okkar lands. Jafnvægis ásinn sýnir að núverandi ástand sé á heildina litið farið að nálgast þolmörk, þar á meðal ástandið á vegum landsins. Þá eru Keflavíkur flugvöllur, Akureyrar flugvöllur og Reykjavíkur flugvöllur komnir yfir þolmörk. Jafnframt eru fráveitumál og ástand urðunarstaða komin í óefni. Að óbreyttu þolum við 2% árlegan vöxt til ársins 2030, en við 5% vöxt var við komin yfir þolmörk árið 2030. Þannig að, jú, þetta skýrði mjög mikið, þetta gefur okkur góða yfirsýn, en það er líka verkefni núna viðhalda þessu og að líta nánarunni saumuna ákveðnum þáttum fyrir einstaka svæði eða einstaka málaflokka. Þórdís Kolbrún, og hafa verið gerðar fjölmargar greiningar á ferðaþjónustunni. Hvernig sker þessi sig frá öðrum? Já, við erum auðvitað annars vera að tala um stefnuramman eða þetta leiðarljós. Það sem að við erum að ákveða hvert við stefnum og bæði sveitarfélögin, greinin sjálf og stjórnvöld að tala saman í takt og ákveða saman hvert við stefnum. Varandi jafnvægisásinn að þá er þetta
verkefni fyrsta sinna tegundar í raun og heimsvísu. Þetta hefur gert fyrir ákveðin svæði víða en aldrei fyrir heilt land. Og við erum með þessum hætti. Þetta er ekki skýrsla. Við erum að taka saman öll þau gögn sem við eigum alla þá vísan sem við ákveðum að mæla, sem eru yfir 60 og erum að sjá hvar við stöndum. Þar erum við þá líka að sjá hvar vantar okkur frekari gögn til þess að geta komist að nánari niðurstöðu. Og ég hef líkt þessu við svona fiskveiðistjórnunarkerfi, þetta stjórntæki fyrir ferðaþjónustuna. Og alveg svo þá, þegar við byrjuðum á því verkefni, þá töldum við okkur vita allt kannski, allavega mjög mikið. Svo kom í ljós að við vissum kannski ekki alveg eins og það sem við töldum. Og þess vegna lít ég svo á að þetta verkefni, og ég tek því svona bara af auðmýkt, að við erum, þetta er jafnvægisás 1,0. Verkefni framundan að bæta í gögnin, þannig við getum raunverulega tekið ákvarðanir út frá staðreyndum, út frá áreiðanlegum gögnum. Hvar við erum stödd, hvað við þurfum að gera til þess að hækka þolmörkin, ef við viljum það. Það er akkurat eitt af því sem að kemur fram í þessu að þolmörk er að við að koma fram í þessu. Já, og það mjög mismunandi eftir þessum vísum. Ég meina, þú veist skoða þjóðhagslega þætti að þá til að mynda 2016 og 2017 sérstaklega, þá er hérna, ferðaþjónustan orðin ansi stór hluti af útflutningstekjum þjóðarinnar. Við erum núna komin á gult ljós, það aftur. Svo getur við skoða fráveitumál, vegasamgöngur, álagsstýringu og það mjög misauðvelt að bregðast við þessu. Til að mynda í umhverfisþáttum að þá stærsta verkefni í rauninni stýring og hún þarf ekki að vera hvorki mjög dýr, né að taka mjög langan tíma, en það allt annað og meira að setja 10, jafnvel 100 miljarda til að mynda samgöngukerfi og flugvelli. Það stærri ákvörðun sem bæði tímafrekari og miklu dýrari. Nú hefur komið fram að það eru vandræði í hjá flugfélögum. Æslandir hefur átt í ákveðnum vandræðum og WOW fór á hausinn. Hvað áhrif hefur þetta á ferðaþjónustuna og svona að spá sýnin framtíðina? Já, við auðvitað leggjum áherslu á í stefnurammanum einmitt að tengja flugsamgöngur mjög vel við ferðaþjónustuna. Vegna þess að þú getur alveg að skilgreint þetta sem tvær ólíkar atvinnugreinar en þær eru algjörlega háðar hvor annari og sérstaklega er ferðaþjónustuna í Íslandi auðvitað ofboðslega háð flugsamgöngum. Þannig að þróun þeirra mála hefur auðvitað gríðarlega áhrif á ferðaþjónustuna en það ekki þannig að það skipti öllu máli hvaða eru mörg flugfélög sem fljúga til landsins, hversu mikil samkeppni eru þeir markaði, heldur miklu frekar það sé yfir höfuð tengingar þrátt fyrir að þetta hafi allt saman áhrif. Í Nýja Sjálandi ertu ekki með jafn mörg flugfélög sem fljúga þangað eins og til Íslands til að mynda. Og við erum hér að leggja áherslu á það líka að það er arðsemin sem skiptir máli, að það er hérna gæði og arðsemin sem skiptir máli umfram fjöldaferðamanna og það er algjört lykilatriði. Þórdís Kolbrún, takk fyrir komuna í beina útsendingu. Landeigandi á Fífustöðum í Ketildölum í Vesturbyggð vill endurheimta votlendi á jörðsinni. Vesturbyggð gefur ekki leyfi til þess. Hér í Fífustaðadal eru 60 ára gamlir skurðir á 57 hektara landsvæði. Landeigandi vill endurheimta votlendi en það strandar á ákvörðun Vesturbyggðar. Sko, einhvern veginn held ég að engum hafi dottið í hug að það væri einhver vandamál gagnvart sveitarfélaginu. Að fá þetta gert vegna þess að allir eru núna á einu máli það að það eigi að reyna að gera allt sem hægt til þess að bæta loftslagið og endurheimta votlendi en minnka koltvísýringslostur á öllum stöðum. Votlendissjóður fer fyrir framkvæmdinni og tilkynnti hana til Vesturbyggðar. Að svo stöddu þá getum við ekki tekið til afgreiðslu beiðni votlendissjóðs þessa tiltekna framkvæmd. Þar með þeir ekki sagt að sveitarfélagið sé alfarið á móti framkvæmdinni sem slíkri en með þessu erum við að leiðbeina í rauninni sjónum það að hann þurfi að bera þessar hugmyndir eða tillögu af framkvæmd undir skipulagsstofnun og hvort að vegna umfangs, þetta eru 57 hektarar, að það þurfi að hreinlega fara með þetta í umhverfismat. Samkvæmt upplýsingum frá Einari Bárðarsinni, framkvæmdastjóra votlendissjóðs eru viðbrögð Vesturbyggðar úr takti við viðbrögð allra annarra sveitarfélaga. Sjóðurinn hefur óskað eftir rökstuðningi fyrir synjun Vesturbyggðar og mun sækja framkvæmdaleyfi. Bóndi á næsta bæ sem beitir fé sínu á landi Fífustaða segir sér ekki stætt ef votlendi verður endurheimt þar. Þetta er aðal haust og vorbeiti mín. Féð er vant að vera hérna aðalega á haustin, sem sagt í flóanum og túnunum. Og það breytir því ekkert að gera þetta af. Ef þessu verður drægt að þá verður mér ekki fært að búa, þá geti ekki farið og smalað, komið smörlunum fram dalinn, ekki tjekka á fjörnu og þetta bara útilokað. Sko. Þú ert með 1100 tonna koltvísýringi sem fer út á ári, svo leysa hvert ár sem að líður, erum við með eitthvað sem að þurft ekki að gerast.
Herjólfur hefur nú verið sjósettur eftir 8 daga í Slippnum á Akureyri þar sem gert var við jafnvægisugga. Gallin kom í ljós snemma í sumar á heimleið frá Póllandi þar sem Herjólfur var smíðaður. Viðgerðin er að sögn skipstjóra og kostnað skipasmíðunar. Skipið var smíðað hjá skipasmíðastöðinni Krist í Póllandi en deilur stóðu milli vegagerðarinnar og fyrirtækisins vegna kostnaðar. Deilan var leyst fyrir afhendingu en Krist vildi hærri greiðslur vegna aukins kostnaðar við smíðina. Skipstjórinn segir viðgerðina á Akureyri hafa gengið vel. Við vorum að láta laga andvelti ugga, svo kallað, sem að varnaði að skipið hreyfist mjög mikið þegar við vorum á siglingu. Það var smá gall í þeim. Það komu menn hérna frá framleiðanda og gerðu við þetta, fljótt og örugglega. En hvað með kostnað? Fellur einhver kostnaður á ykkur út af þessari viðgerð? Þetta ábyrgðarmál gagnvart skipasmíðastöð, þannig að það á ekki vera svo. Gallin olli því að sjór komst inn í vökvakerfi uggans. Skipt var þéttibúnað og fóðringar til að fyrirbyggja að slíkt endurtaki sig. Sigmar segir að stefnt sé að því að Herjólfur verði kominn aftur í áætlunarsiglingar miðja næstu viku og þá í toppstandi. Við leggjum á stað á mánudagsmorgun snemma. Við erum að koma við í Hafnarfirði og ná í björgunarbáta sem eigum þar. Og svo bara aftur í áætlun. Ungmenni í 170 löndum efndu til loftslagsmótmæla í dag. Átakinnar sænsku Gretu Thunberg, föstu dagar fyrir framtíðina, hefur heldur betur undið upp á sig. Hún byrjaði á því að skrópa í skólanum í mótmælaskyni í fyrra og frá þeim tíma hefur fjöldi ungmenna bæst í hópinn. Í kringum loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna í New York í vikunni hafa mótmæli verið sérstaklega fjölmenn. Talið er að 4 milljónir hafi mótmælt á föstudag í síðustu viku. Ungmenni fjölmenntu einnig á Austurvöll í hádeginu í dag en þar hefur verið vikulegt loftslagsverkfall síðan í febrúar. Fulltrúar ungmennan áttu fund eftir hádegi með 4 ráðherrum og afhentu þeim kröfur í loftslagsmálum. Við erum runni með 2 kröfur. Fyrsta krafan snýr að því að ríkisstjórnin taki af skarið og lýsi yfir neyðarástandi og seinni krafan er sú að við aukum runni fjármagn í málflokkinn og verið sett 3,5% af landsframleiðslu í loftslagsmál. Það er þá aðgerðir af hálfu atvinnulífsins og hins opinbera. Það sem ég fannst mjög jákvætt við þessar kröfur er að þeim fylgja líka tillögur en við höfum eftir að fara yfir þær tillögur okkar megin þannig að við óskuðum eftir því að fá að vera í samráði við þau núna í framhaldinu við endurskoðun okkar aðgerðaráætlunir í loftslagsmálum. Væntum þess að hún verði tilbúin slík aðgerðaráætlunum áramót þannig að það er ekki langur tími framundan en við munum fara yfir þessar tillögur og fá þeirra svona sjónarmið inn í þá vinnu. Ertu ánægð með fundinn? Þau skrifa ekki undir. Mér finnst gott að þau eru að fara að hugsa um þetta en mér finnst að þau geti alveg gert miklu meira. Fundurinn er ákveðin vonbrigði. Það sem vildum er sjá kannski svona skýrari aðgerðir strax. Hvað myndu þú helst að vilja að íslenska ríkisstjórnin gerði í loftslagsmálum? Að lýsa við neyðarástandi af því að þetta er eiginlega bara algjört neyðarástand. Þetta er framtíðin okkar og vegum rétt á að lifa. Á hverju áttu von í fjárramhalda fundinum? Þau voru með fullt að áætlaðir og voru að tala að þau hafa gert eitthvað mjög vel en þetta sagði að það skildi ekki alveg hvað þau voru að tala að myndi gerst í framtíðinni og þau skrifa ekki neitt undir þannig ég veit ekki hvað gerist. Yfirvöldi í Brasilíu standa ráðþróta gagnvart olíu við norðaustur strönd landsins sem hefur rekið á margar af vinsælustu ströndum landsins. Lekans var vart í byrjun þessa mánuðar og ekki er vita hvaðan olían kemur samkvæmt niðurstöðum rannsókna er hún öll frá sama stað en ekki frá brasilískum olíuvinnslustöðum. Stjórnvöld grunar að olían sé úr olíuflutningaskipi það hefur ekki verið staðfest. Sjávardýr hafa drepist en tekist hefur að bjarga nokkrum skjaldbökum. Plastathon 2019, 2 daga hugmyndasmiðja hófst í dag hjá Umhverfisstofnun. Þáttakendur mynda teimi og reyna að finna nýstáralega leiðir til að sporna við plastmengun í heiminum. Ingvar Þór Björnsson, fréttamaður, er staddur þar. Ingvar Þór. Já, teimin mættu hérna í húsakynni Umhverfisstofnunar klukkan 9 í morgun og hafa síðan þá unnið að nýstárulegum hugmyndum undir handleiðslu sérfræðinga og öll fundarými eru full. Hérna til að mynda öflugur hópur sem er að vinna að nýstárulegum lausnum. Hafdís Bjarnadóttir, hvaða lausn hafið þið?
Sko, við erum að reyna að leysa vandamáli með allar þessar litlu innnotu dollur undir skýr og jógurt og svona. Og hérna, okkur reiknast út að ef allir Íslendingar fá sér eina skýr, þá þetta svona eins og stafli á dag á við 23,8 km upp í loftið af skýrdollum. Þannig að við erum að reyna að minka það, sko. Og hérna, þannig að já, við erum eiginlega að minka þetta innnota brass sem alltaf í gangi, sko. Akkurat, takk fyrir þetta Hafdís og við ætlum að líta inn í já, eitt annað fundarými hérna, það sem hugmyndunar eru fjölbreyttar. Ef við lítum hér inn, Hulda Vítisardóttir, hvað eru þið að vinnað? Við erum teimi sem kallum okkur plokkinn og okkar markmið það að nota upplýsingatækni til þess að þróa kort og auðvelda þannig plokkurum og bara umhverfisinnum að vita hvar búið að plokka og hvar ekki. Akkurat, það unnið að fjölbreyttum lausnum hérna en við ætlum að ræða við já, Birgittu Steingrímsdóttur, hún verkefnastjóri hjá Umhverfisstofnun. Hvert markmiðið með plastathoninu? Já, markmiðið að fá hérna fjölbreyttan hóp af fólki til þess að mynda teymi saman og nýta þekkingu hvers annars og skapa lausnir við þeim áskorunum sem ofnotkun okkar á plasti hefur skapað okkur. Og hvað tekur nú við í kvöld og síðan á morgun? Já, í kvöld ætlaðum við nú bara að halda pítsupartí og slúta þessu. Byrjum svo í fyrramáli aftur þar sem að þáttekendur fá kennslu í hvernig þeir kynna verkefni sitt og svo kynna þeir það fyrir dómnefnd í hádeginu á morgun. Frábært. Takk fyrir þetta, Birgitta, og við skulum segja það gott hérna frá Umhverfisstofnun og óskum liðunum góðs gengis. Já, takk fyrir það. Og við ætlum að kynna okkur hvernig veðri verður því að Theodór Freyr Hervarsson viðurfræðingur kvöldsins spáir að norðaustlæg átt verði ríkjandi helgina og sólríkt verði sunnan og vestanlands. Á norður og austurlandi spáir Theodór hins vegar að verði skýjað framan af með lítilsháttar rigning og köflum en létti til þegar að komið fram á sunnudag. Theodór fer yfir helgaveðrið þegar Haukur Harðarson hefur sagt okkur íþróttafréttir og við skulum kynna okkur frá hverju Haukur ætlar að segja. Hinn sanni íþróttandi sveif yfir vötnum á heimsmeistaramótinu í frjálsíþróttum sem hófst í Doha í Katar í dag. Guðni Valur Guðnason, eini Íslendingurinn á mótinu, hefur leik á morgun. Haraldur Franklín Magnús lenti í öðru sæti á móti á Norðurlandamótaröðinni í golfi í Svíþjóð í dag. Og Svíinn Zlatan Ibrahimovic heldur áfram að raðin mörgum fyrir Los Angeles Galaxy í bandarísku MLS-deildinni í fótbolta. Zlatan kominn með 28 mörg á tímabilinu. Helstu að þið fréttana hjá okkur í kvöld, fyrirverandi dómsmálaráðherra segist hafa vilja gæta meðal hófs og þess vegna ekki áminnta ríkislögreglustjóra. Dómsmálaráðherra réði sér til aðstoðar lögmann sem hefur gagnrýnt ríkislögreglustjóra og línkind ráðuneytisins. Donald Trump neitar því enn staðfastlega að hafa brotið lög í símtali við forseta Úkraínu. Yfirmaður innan bandarísku leyniþjónustuna og fyrirverandi starfsmaður Hvíta hússins upplýsti símtalið. Heildarútgjöld ferðamanna á Íslandi aukast þriðjung á næsta áratug ef marka má nýja framtíðarsýn íslenska ferðaþjónustu. Landeigandi Vesturbyggð vill fylla upp í skurði til endurheimta votlendi í þágu umhverfisins en fær ekki leyfi til þess frá bæjaryfirvöldum. Ungt fólk í 170 löndum efndi til loftslagsmótmæla í dag. Íslensk ungmenni afhentu ríkisstjórninni kröfur sínar á fundi. Þau urðu fyrir vonbrigðum með viðbrögð ráðherranna. Þessum fréttatíma lokið, næstu fréttir verða að sagði í útvarpi klukkan 10 í kvöld. Vefurinn okkar rú.is, hann uppfærður allan sólarhringin og við minnum einnig á að það hægt að horfa á þennan fréttatíma og raunar allan dagskrána okkar í rú-vappinu. Verði sæl.